First things first. Umwaka Matunda ningo. Iko bono officially na the chairperson of the Council of Elders. The chairperson koru mwaka 2006 bakabono hiyo. Bakabono lakini nabage korosia. Nolene karo muntu kusasirire, kusarwarire. Otoko ende kenyora sarwe donyenye chekia iga. Tuamanyanga onyara borwe toye. Nakibona mwataka tokora. Rangilia bagaka. Tuisha netiga moroche rangilie telimo. Nyara batigenya batora. Yebona. Andirinde ndiro. Aya. Gosebate bae. Mukwana. Bona abere mukwano ara. Abere. Tu objective number 1 nokobeka bagusiamo. Of elders. Twere makego ngaba. Biamana sana. Dinigoro anda ba. Bona gusiga dingana ndiro lya letre. Die tandro lya letre. Ndeba muchando. Sana. Omonogeri. Biamana sana bagusimwe spimo to ligere tirero. Nagokire sana gwikaso mugaka Matundira. Ntu abate interview mwisonde no mugaka Nyambane. Korwa sinyambane tukanyoranga asanaro twale gukwa kidogo. Bono rero yanyalika ntenga muna mwasavete ngachite ngaliyo mugaka Matundira rero twamunyolre. Mugaka Matundira biamana sana so twaliva gwika bo. Biamana. Gwani naye biamana asokwa mwanga tigoja gukwana na intwe ziri tukolia rero. Bono. Na bato ko ene biamana. Karibu sana. Biamana. Mwetu mugaka of your caliber. Ndo bantu twagamba naye butambe kugara ndukugana muna sana. Asante. Bono. First things first. Umwaka Matundira ningo. Umwaka Matundira. Oyo no mwana bwa Araka. Okay. Araka nero tata se kenyoro gitaiga. Na nere gale oyo bwokali. Na abo chief ngakora mune senior chief. Nyuma ye miaka 20. Kai. Na karona akora omwali wo mwaka 2002 2003 tolenka igabono ngakole metienye meke ngachoro ne serikali kobe director ya Operator Board of Kenya. Okay. Igo asena abana akuru miaka ene. Ekerona akora kuruorenga kinere iyo konde na akuru tu arostie keombe gorunga abagusi Cultural and Development Council ose abagusi Council of Elders. Okay. Otu akarose timu mwaka 2006 otinyo kabere. Jeni nkolete a degree ya Peace and Conflict kwa mwaka 2014 mpaka 17 na itoko kwa graduation. Kai. Ne yeteli lijisalwe jiko arwe dirisa. Ndoto karase keroko paka bigania ruka. Krasi. Mugaso migupi. Uko so migubori mbu ati transcript ga chionsi miakene. Kai. Una to so mete amana Peace and Conflict. E degree ige bwate binte binge bia ase raini hiyo. Igotoka yakora. Karatu akora. Na harutingo manyeme bango ya Nyasaye ekaire metinyi 6. Nganyora ngojoru no uru kobe commissioner ya PPI. Okay. Elia limbete commissioner for 2 years. Okay. Miaka 2. Ntaraji kogenda degree. Ninyorete ekosi etakira koru Kenya. Yarenge ntangani kabisa yarenge sponsored na European Union. Ya mediation. Mediation ya sengusi ya among the first ones. Kwa yeso ekosi hiyo tu akorete Kisumu. Tukayakora tukakora ambwa sasa dia sana ya mediation. A qualified mediator. This mediators about to court. Bibali bounce bininjengire tobono. Pi bounce wale side ya 200. So rende ibina binda kuana bike igoro ya govono. Ase igoro yana. You go officially now the chairperson of the Council of Elders. The chairperson koru mwaka 2006 bakabono lakini nabage korosia. Bona nachire batebya bantu baitane nabongwana no manengo batebinde. Batedi gato change digatora bante karati kake. Karato kendi yake nkiango ntoigwana ine ntori koruana rabogambio. Na ntori gukwana nabobe. Abo ene pinoji kobwati. Abakorora to sikaine buneke ombe.
Bono kiremo gochora bagambe ino na kimo chomokora. Ase keombe gito. Una bon tebe muchama. Bono otwagite tokamwa ali omochakano. Togateba ntunto kora ogochora muno kugwege siasa. Ngabeka amagoko igoro, beka inse, beka gitebe. Ne ayande nabo kubata esimi. Intue ono era. Intue oto kora gento kora consensus. Mukuigwanana. Oto kogenda iga, tuigwanana ngaki, atakora bamukwa. Tani mukwa. Koyo. No nera mwarabu ya. No muitabire mwezi goje iteka isano tokole. Muigwana consensus koru eli pakabono etana kutwara kongusanana etana kutwara manganande no rene karo muntu kosasirire kosarwarire otoko ende kenyora sarwe donyenye chekia iga tuamanyanga onyara borweto nakibona mwataka tokora rangiria bagaka tuisha netiga moroche rangirie telimo nyara batigenya batora bona andirinde ndiro aya gosebate bae mukwana bona abere mukwano ara abere babere twali gwenjera ya yo koigwana iga twakora soyomo twada gende koliti igo abantu bakumwe ndimo yakora ndo bachora koroko korokioko ndutu akolire igo mukuigwana na ntun consensus tokora. Okay. Apart from a chairperson enemba ndukimubate birgo kibiro ebiro bono goetera registrar of societies go ikamutwale biro bionsi. Okay. Nabo tobwate mo chairman ne vice chairman. Nabo tobwate secretary ne assistant secretary. Nabo tobwate treasurer no yokomubwati. Otobwate biro ge bionsi baka organizing secretary. Iganto bibwate. Na ntobwate structure aseke ombeke. Ngelimbe bosaigo. Nabo kebwate structure yaye korugoro kabisa estokoro ka regional otoko yeroka senje tole Kisii Nyamira na kuchisiko twayeroka regional bono karetora ase region endo bwate sub county chibwate committee yaye ndo bwate pake ward chibwate committee yaye so togende tapakanise paka togakora igoto bwate committee chinyinge chiraro na ende gendo kere gigo kumia sa Kenya ntue keombe gito committee gotwara abantu 11 batatu goika baba bangina goika igabangina mbaro kai kirebe ikyonsi bibaka alinse abangina mbaro okay bona yeba jana kobeka constitution ya 210 ya 210 mwanye tanganirete indu 06 to abele na ende ekeombe gito ntunge bwate constitution toko bwate sana toko gali raisi ndoma idenge constitution yite goteba iga ase constitution ye ntobwate objectives objective number 1 nokobeka bagusiamo number 1 wana karogo nsukuma goje siasa ngaita bagoje senyarebe ogosali arabona ogosali except national seat gekorgo president barabonya bugusio tualira acha ine interest ya community now yera to goyesikanga community bulenya ya tebire igo sawa wakwana rebyabo abagusimbaro bali Nakuru, Nairobi, Kitale na diaspora in the US by Minnesota. Bonsi p mbali catered for as a council of elders. Mbali catered. Nakuru na wado wade branch yetu. Okay. Kitale na wado wade branch yetu. Nairobi baba Dr. Ogeto na wewe nera chairman yoro ya Nairobi kabale Kasarani. Ndo bwate Mombasa baba kibagende. Okay. Branch yetu nero. Ndo bwate Kachiado. So ndo bwate branch yesisiko ande chionsi bina bachira ansarebo. Oja se kiombe kana na kiao. Asaya bode chairperson. Ena ande to sikaine buya. Okay. Intubi mangana ali yako ndokongusana na kono kobeka yande ntoyo. America wate bambakara bala. America dianga tayo ndo aite bakakora. Aba atuale taacha ne kiombeke. Karba atu aracha omo muro olenge miaka 27. No yonde 31. Bakatoboli ngatuatuale racha ne kiombe. Ekiagera alibosio ntuo tuachagete ng'abantu babera abanene gochakera 45 emiaka 45 gochigoro. Yes.
Nyacha agacha. Tu alengama yara namba 23. Ase kiombe kite bwata anda chiru 30 bono. Over 30 membership yete over 30,000 bono. Nyacha yara 23. Agatatebia aya. Abantu baita bakena ubara abange sukie miaka yense basoe bwelime. Tukaja 35. Wana tukachakira 35. Wana bali ba America bamaye gotobuli. Njo yo mare 27 yo ndar 31. Indunga ngaitoka bere kiara ndore naja ne kiombe gitu. Tukaja na tukarangira twasi nyamira na kisi. Na kitokora. Na litu amwete tukateba ngabono gotogochakira se kebande gego chakira 18 gotira bako ba members paka 34 abantu bali ko so committee lakini biranga libabwate they are members they are members go jakere 18 na bako ba members so biranga libabwate bako biru na bako biru na ndu abirigereri ogo ika 35 ya committee na bako so committee ona go so committee igo na gotu bangete kwende yito igo bono aba US basoire mbaro basoete igo bono buna akaro musibati uli ogwe kwerende ekerobo obo congress wa Minnesota aja gato ko bobekere yanga moino ga kwende ligo igo bono atomitunga genda se childas bako se o aliso go go se ni go se go tuera mate nangwa turwa mate talinga tu taligo igo kwanuya na elders batemo kwano monto muye monto musigete sokoro ya yega rengega ono bagukwana yani amangana ali amaya amangana ali asabirwe omusabi bono no ale aya sabire go gwatwere mamata igo gwasese ni na council of elders twere makego ngaba dinigoro anda kiara mbwanje toboga ngo gunde muno kwagi mbwanje toboga ambi na ndi kabeigo tokomanye kinyasa ko bekere biyamono sana mugaka abagaka abona mokore gasengiega moro mokore tubwamo obwanchani ese chinka make sure ngabagusi bali ngumbu abara America abali nekuru ngama bali mubwate nchirene mukwa ukamushara gose mukwa appreciate ne community ndio tokora gasi yabusa Yebo, ndundo bwate. Onya nanda ukibona yawe kibwate, kanga tu kanga amatunda aruze tukukale. Bangai. Wono mundaji gojonyo ranga nabo kiyometega. Matunda kana gokora. Matunda mbale bako agaga gocha. Nanda tanga mwete mwako ni mubwete bono ngenda akolega na sawa. Inchuo nanda ikaba no ne faisi ya kaba. Achigoligererie. Kenenge ndunkira. Tuanyora tojigo ngairinde bana achigochi obora. Igo no kwerwa bono. Ire gasi yo kwerwa exactly. Bono. Ire gasi yo kwerwa gokonya abantu bene kona kwaena ne birengereri na gokonya na ya wenerete. Igo ntoria se asa makanu ya. Bono gusiga dingana ndro ya letre die tandro ya letre debe muchando sana. Omonogeri. Kusito nyo gutwara omonogeri. Ntu abwate. Bono igoro yo monogeri igo korra abantu abange mbali manyetinga ingendo ki ekina kire abantu bentu manya bagusi omonogeri dingi yani anya batagete komanya bakemanya korwa senderero ekiana tinko ngainere na tinko menta tinko beka jumbi tinko beka sukari ndio njonda kwana buna na amanyire na ende ni manyite na amanyire koruse abamanyite mono mara kabere mara gatatu kombua community ekaro kwana spokesman wono abantu mbaga kagire ngakinde kerogeke inde ninje nje aya na ende tingo qualify tingo ngaine linga nin qualify sekerogeke no egirango yote egero nye tokomanya role okomanya role ye spokesman ndiye nabo komanya ngo qualify kabisa lakini ye tora amanya role ndiye libono lende ligo kona koboli bosaigo tu okoboli bosaigo igo ndu abwato monogeri ari korukunya chai nyacha eta chore tu bantu bagandete ke tu gochora nganya cha na nyarebe goseki kero kiringiri gochorwa gaki kero kiringiri gochorwa ingo muntu bwata abantu baye oso bwate kenyoro kiabo agoteba ngarende otingo kwanda tole bo basi mumbu alia
gosebo getutu moino garia komana tokogenda ng'una ng'o tokogenda mokwa matunda nyarebe ng'o gochi gotokwanera goika machore anya kwana koigwa gomana gomuna gokoba goika machore omonto oyomo ng'a aya naye okwana iga naye omomente omokwera oberi tari kero omonto ng'a abana nkorakwana nde yaya ngochora more ng'ogoenda abakwanere igoro yo eng'ana eywo mokogenda yokomana kwa mfano eitwarwa omofano bono omonto enyachae iga itaberetwe n'abanto gosirio automatic tiga aba omokwaneri oito naende onye okoboria obogambi obwo obonene that is the time bono okonogera gochete gochaime mwaka 2002 maega yaye kana kororekana buna atagete ne chikampeni echinkiang'o tiga aba igo naende atokwanere igo akaba omokwaneri omotang'ani bono ng'aki aba omokwaneri omotang'ani igo togotaka konyora omonto ore ekewango keria kia national goikobe national omanye konyora ribaga ogokonya gose komanya amang'ana ya abanto baino igo abokong'u babwate nyene bwa nyagetari gose nobwa oboremi gose nkiang'o bono naye ogokwana amang'ana aria ase national kiagera aye kore igoro aria obwate ekero gekenene igo nabo ogokwana na president nabo ogokwana na PS nabo ogokwana na minister igoro ye gari emesumbuko nokara gose kiang'o kia yani ogoconnect national ne community yenu national ne community yenu bono togoconnect national ne community yenu from korweke giense bono kwarore na matunda akorwo matunda na connect na Ruto ima edino nenjere gochio ochobe igoro goikobe igoro aria nario rakonye bona abantu aba baina ng'a ing'oto kwanera ring'ana eri buna bona echae inja chicha chibesa chinke ari bona orio igoro nari bona agokwana ng'a obisikiri egodire na mang'ana echae ngeko ponasi yagwete omokwaneri oino akwana at that level bona mokomanya ng'a ring'ana eri no gotochanda twaria ere omokwaneri oito tigaba orie serikali osenye ne company kare gokora aye bori bono erori y'omokwaneri goikabe ekewango keri kia igoro aconnecti korugora ari nekwerende ne community yaino nyene mechande ero aye report igoro ari onye nkiang'o abachumbe mbaro babwate raini yabo lakini ring'ana ndire rikobatuoma mwensiga buna bone ririe chae neria constituency ya igere ri omogusia sabeta na rinde ndire rirache gose outbreak ya gentogete bono uria karo na bagokwana ari igo einere role yo okore kwerende na mono onye konyarekana tabo mwana siasa ekiara bona nabwata abantu anjete na batatageti bono ng'aki okobagwakirisa rende gochia seraini na no pima ne community gwateba okogwakirisa gochia ase national government aiganka nebwata omokwaneri gakorwa egabana ka bosongo nkaiga neba Nyamira neba Kisumu ero tomanyete ng'omonto ogokwana otokonya aiga ase county eye governor no kwana goetani governor honestly ase county to yaya bono uri nero omokwaneri omonene ero omokwaneri omonene bono ekiera bona bono orabona bono tokomanya goconnect tu actually goteba the truth tokomanya goconnect echibere na ekero egento natebera ng'a onye konyarekana na barabe tabo mwana siasa ekiagera nabwate unless ubwate position eri national ero bono onye ore gose ne president ore ekero kere igorari o minister gose minister are igorari bona era na bara connect korwa ne community bono igo Simbarati tali monogerio gusira gyo monogerio Kisii county according ne council ye itero ono matundura council ono council ye itare manyete ng'aki ase tobegete sima ye ito yonsi na ase Simba kusia Kisii county bune gavana ye ito
na ndaro nduru gukora cheche mate bintu binde mbire bikora acha ego biacha buna bigocha lakini intu kanso yire teri gosoa ebio ntu tumate nga gweka tobeka masikani asorie gweka tobeka masikani asomo gakagete gweka tobeka masikani ase omochumbo ito abantu bali baita barai gweka basikwe abo yamanya gotereria kwanya bakorama na asomo mukutano ono bosokwo banana okora omora yina aba no mo MCA kwagenda kwa muramba tu sabantu igoro oritariera kwarama abantu bali bamajorete taibo na batoko interpret igona abantu bali bamajorete ko kwara iga mbamanyite gento bale gokora ayemba amanyite ikibale gokora asore so tigatorua masikani ngane nene bona amasikani aba no yokonogera abu gochigoro lakini tomoya masikani